Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu aniŋ ali baadiŋ maalu, Honorable Omar Boni Dabo, ali fanaŋ ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliɲeŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na tolu timma la. Na kacaa be daamiŋ, wo le mu Adama Barrow niŋ senelaalu, n si a fo le banku diŋolu, i bee le mu, kaatuŋ senelaalu dammaa maŋ tara mantooroo soto kaŋ Adama Barrow la maraloo kono. Banku diŋo bee le ye problemoo soto Adama la maraloo kono. Adama Barrow niŋ a la minister miŋ keta Demba Sabally ti, wo le mu a la agriculture minister ti, a lafita diyaamu la wolu le la domandiŋ. Bari Demba Sabally faŋo maŋ ke problemoo ti, Adama Barrow le mu problemoo ti, because Adama Barrow le ye Demba Sabally tomboŋ a naata a samba naŋ. Anduŋ Adama Barrow, a la palaasoo moo-wo-moo bi jee, i be i lamoyi la ate le la, niŋ i maŋ i lamoyi ate la doroŋ a ka i bayi le. Ate, i lafita feŋ wo feŋ ke la, i ka taa ate yaa le, i ye a fo a ye i lafita ka ɲiŋ ne ke, walla ɲiŋ ne be keriŋ, then ate le be jaabiroo ke la, ate lafita a la ɲaama ite be a ke la wo le ɲaama. Niŋ i maŋ a ke wo ɲaama doroŋ, i niŋ a ka duŋ ɲoo la le, walla a ye i bayi. Walla i ka a ye ko kaari mu UDP-nkoo le ti, walla i ye a fo a ye kaari mu opposition le ti. So, Adama Barrow la maraloo be wo le ɲaama. Autocratic system of governance le be a bulu. It's a sort of a dictatorship miŋ ye a loŋ ko i ka wo le use, you know, i la departmentolu to. Like, wo fanaŋ na way doo bi jee, niŋ i lafita mix and blend na, komi i lafita moolu taa la ka i distract walla ka i taa ka i dictate niŋ siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko i be i dammalu le fayi la ɲoo kaŋ. I ka superior le taa rek, i ye junior one-o taa i ye a assign. Komi ite le mu boss ti dulaa to. Bari i la second ɲiŋ, a be wo le bula la dookuwo la, a ye ite tu jee. So ite ka tara kamfaaroo kamma saayiŋ niŋ wo te beŋ na. Means jeemoo te play la noo, miŋ ye a loŋ ko i be ate jamfa la noo. Because ali bee ka tara ɲoo yeeroo la, ali ka tara bitiriŋ ɲoo kamma, ali ka ɲoo la haajoo tiɲaa kaatu ali maŋ diyaa. So, ite fanaŋ ka a je ko ɲiŋ suutaata Adama la, niŋ ŋa kuu ke miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, a be report la le. Ɲiŋ fanaŋ ka a je ko n be n hakiloo tu la le, because niŋ i ye a loŋ ko nte suutaata Adama la, puru a kana n niŋ a fayi ɲoo kaŋ. So, dictator la, wo le mu a la game ti a ka miŋ play towards his people. I si a je, ate, he feel ko wo le ka ate strong ndi. He feel ko wo le be ate stand na good. He feel ko niŋ a ka wo ke ate be succeed la le. But at the end, wo le ka naa ke a la damages ti, because niŋ wo repercussion o niŋ a bounce back ta, a ka ke big problem wo le ti to the leadership. So, ɲiŋ ne mu problemoo faŋo ti bankoo kaŋ. Yoo, senelaalu, Adama Barrow ye miŋ ke wolu la ɲinaŋ, a niŋ a la mansakundaa, moo te wo niikuyaa baŋ na noo, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ. Adama la maraloo kono, moo bee be niikuyaa soto la jee, niikuyaa miŋ ye a loŋ ko i te ɲina la a la fo janniŋ i be faa la. Ok. Ŋa a moyi Demba Sabally la, wo le mu agric minister ti, a be député buŋo le to, député le be a ɲininkaa kaŋ ko, senelaalu la tiyoo maŋ saŋ. Minister, miŋ na senelaalu la tiyoo maŋ saŋ. A ko, i te tiyoo saŋ na noo. A ko i ye tiyoo, i ye kodoo miŋ dundi tiyoo kunto, a taata la fo 1.5 billion. A ko i ye wo le dundi a kunto. A ko woto saayiŋ tiyoo ɲiŋ itolu te wo saŋ na noo. Aduŋ hani saayiŋ tiyoolu be sekoolu to le. A ko sekoo doolu ye i la sekoolu soo le. Kaatuŋ tiyoolu be naa kaŋ jee le, bari itolu te tiyoo saŋ na noo. I ye a understand ne? So a naata a fo député le ye ko saayiŋ miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, tiya senelaalu la tiyoo saayiŋ i ye a waafu. Niŋ i lafita taa la a waafu la wandi bankoo kaŋ, i ye taa a waafu jee. I ye toŋo miŋ laa jee, i ye a bondi i kaŋ ne saayiŋ. A ko i ye toŋo miŋ laa jee, i ye a bondi i kaŋ ne. Komi Adama Barrow ye miŋ fo nuŋ ko, tiyalaalu la tiyoo, niŋ miŋ taata a waafu wandi bankoo kaŋ, i be arrest la le. Ate be tiyoo saŋ na le, anduŋ tiyoo ɲiŋ na fenkoo a be a daa lafaa la le. So saayiŋ, minister naata funti ka a tandi moolu la ko, i ye toŋo miŋ laa moolu kaŋ, bari bankoo maŋ toŋo laa moolu kaŋ de. Adama Barrow le ye toŋo laa senelaalu kaŋ, a ɲanta a fo la wo le ɲaama. Minister ɲanta a fo la le ko, Adama Barrow ye toŋo miŋ laa senelaalu kaŋ, wo toŋo ɲiŋ, Adama Barrow ko ŋa a fo ali ye, a ye a bondi le saayiŋ. Ali si taa tiyoo waafu moolu ye a banda la bankoo kaŋ. I ye a loŋ ɲiŋ mu maloo le ti. It's a big disgrace to the nation and to the leadership. Malu baa le mu ɲiŋ ti, koomataa baa le mu ɲiŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a maloo ɲiŋ, niŋ ite ɲaatonkoo ka malu, walla ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ɲaatonkayaa la, i lafita maraloo la, maraloo ye miŋ ɲiniŋ ke ka wo le ke, ɲiŋ mu koomataa baa le ti. Moolu ye i la senoo ke, i pareeta. Kari saba, Gambia ka samaa soto kari saba. Wo kari saboo kono, n ka n na naafuloo dammaa le dundi jee. N ka domandiŋo miŋ soto, n ka a bee dundi wo senoo le kono. N ka ɲankataŋolu le domo, n ka taa kunkol to, n ka monoolu miŋ, n ka taa kunkol to. N ka haajoolu bee fili jee le, n ka diŋolu bondi sukuloolu to puru i ye naa maakoyi wo dookuwo la. N ka wo fuwaariyaa taa, n ka wo bula wo samaa kono, n be kuntuŋ kuntuŋ, n be saasaa la, n be n faŋo jaara la boori te lopitaanoo to. Niŋ wo senoo banta, n ɲanta niidiyaa miŋ soto la wo senefeŋo kunto, wo le mu ka senefeŋo taa ka a waafu, ka naa ka n na dimbaalu balundi, ka n na haajoolu jaara, ŋa kari saboo miŋ bee sii, ŋa kari kononto niidiyaa soto wo kono, n buka wo soto noo n na senefeŋo to. Moo buka a saabu, feŋ buka a saabu, fo mansakundaa miŋ be siiriŋ, i be bankoo la naafuloo kasaara la. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Bankoo la naafuloo, bankoo la minista bundaa wo bundaa, naafuloo le ka duŋ jee saŋ wo saŋ. Naafuloo miŋ ka duŋ jee saŋ wo saŋ, wo le ka wo minista bundaa taa ka a topatoo, wo le ka wo minista bundaa la haajoolu jaara, wo le ka wo minista bundaa la departmentoo samba. Woto Demba Sabally be agriculture minister le mu a ti, itolu le marata senoo bundaa la. Woto senelaalu la senefeŋolu miŋ ɲanta ka saŋ, wo kodoo bee joota le 2023. A budgetoo bee diita Demba Sabally niŋ a la ministry departmentoo la le. Saayiŋ minnu na tiyoo maŋ saŋ noo. Minnu na tiyoo maŋ saŋ noo. Anduŋ kodoo wo diita le. Ɲinaŋ kodoo fanaŋ, 2024, SECO-lu la kodoo miŋ ɲanta joo la, together with the, you know, expenditure miŋ ye a loŋ ko agricultural minister ɲanta ka a ke, wo amountoo bee ɲanta duŋ na i la accountoo to le 2024. Puru ka a je ko 2024, agric minister la budgetoo miŋ ŋa suula taa la, a ye wo soto mansakundaa bulu. Wo budgetoo ka dadaa 2023 le. Saayiŋ wo budgetoo dadaata le, a diita le. So n si naa jiibee koteke, saŋ wo saŋ niikuyaa le ka soto. Ɲinaŋ m be ɲiŋ miŋ kono, m maŋ a duwaa, m maŋ lafi a ye ke. Bari niŋ Ala maŋ-mantaa beŋ n ye, n na senelaalu la niikuyaa be lafaa la le ɲinaŋ koteke, because mansakundaa miŋ ye a loŋ ko ntolu le ka n na naamoo joo ka a dii mansakundaa la. Mansakundaa ka dontoroo ke, i ka mansakundaa so kodoo la. I ka senelaalu so kodoo miŋ na, billion loŋ, billion. Serunkoo ye senelaalu so 40 million US dollars le la. It's 1.5 billion Gambian dalasi. 1.5 billion Gambian dalasi. Okay. Adama Barrow ka miŋ fo ko a be gaadinoolu loo la, 80 million ne wo ti. Wo bi taa fo 3 billion Gambian dalasi. Saayiŋ niŋ i ye ɲiŋ billion bee jiibee, i ka senelaalu so a la le. Tubaaboolu le ka senelaalu so a la. Niŋ Adama Barrow niŋ mansakundaa te tiyoolu saŋ na noo senelaalu bulu, woto senelaalu la kodoo miŋ ka naa i ka i so a la, niŋ i te a dii la noo senelaalu la, ka jaboo niŋ ka sene jooraŋolu see, ka feŋolu saŋ ka a dii i la, ka jambandoolu saŋ ka a dii i la free, baawo i ka jambandoo fanaŋ waafuyaa le. But i la kodoo miŋ duniyaa moolu ka i so a la, Adama Barrow ɲanta wo kodoo le taa la, a ye a landi, a ka senefeŋolu la senefeŋolu saŋ moolu bulu. Senelaalu la senefeŋo see i bulu wo kodoo la. Senelaalu ka senoo miŋ ke, tiyoolu. Niŋ i ye wo 80 million US dollars taa, i ye a landi, i ka tiyoo saŋ i bulu wo la, wo le faŋo naŋ be feseyaa la diina, i ye wo kodoo taa i ye a bee domo, i ye senoo fanaŋ ke i maŋ naa i la senefeŋo saŋ noo. Ɲiŋ mu masiiba baa le ti. I ka i so kodoo la, i buka a soto. I ɲanta i la tiyoo saŋ na, i buka a saŋ. I ka jambandoo saŋ, i ka a waafuyaa. Jambandoo miŋ i ka a saŋ, i ka a waafuyaa, i la kodoo le wo fanaŋ ti, n na naamoo le wo ti. Yes, i ye a waafuyaa kodi jawoo la, ŋa a saŋ. Adama Barrow ko niŋ miŋ maŋ jambandoo saŋ a ye, a te i la tiyoo saŋ na. Ɲinaŋ a ye wolu bee le fo. A ko niŋ miŋ maŋ jambandoo saŋ mansakundaa ye, a te i la tiyoo saŋ na. Adama ye wo le fo. Ok, saayiŋ niŋ Adama Barrow faŋo le ka ɲiŋ fo a daa la, Demba Sabally buka ɲiŋ fo de. Adama faŋo le ye ɲiŋ jambandi kumoo fo. A ko i si taa jambandoo saŋ. Minnu ye jambandoo seeyaa, i be wolu le la tiyoo saŋ na. A fo wo le ɲaama faŋo, a ko niŋ miŋ maŋ jambandoo seeyaa itolu ye, i te wolu la tiyoo saŋ na. Bari niŋ miŋ ye jambandoo seeyaa, i be wolu le la tiyoo saŋ na. A ko anduŋ a ye tiyoo la price lafaa le. Bari moo kana tiyoo waafuwandi bankoo kaŋ. Ŋa naa a je kunuŋ, minister funtita a ko i te tiyoolu saŋ na noo. A ko senelaalu si taa i la senefeŋolu waafuwandi bankoolu kaŋ, aniŋ juloolu yaa. I ye toŋo miŋ laa jee, i ye a bondi le. Wo le mu Adama Barrow ye toŋo miŋ laa jee, a ye a bondi le. I ye a loŋ, bankudiŋolu, n ka miŋ fo ali ye wo le kono. Ɲiŋ bankoo nimisita le doroŋ. Wallahi ŋa Adama bula damaa te wo to. Bari Adama le mu faŋ jawoo ti. Adama Barrow le mu moo jawoo ti, a ka a faŋo jawuyaa, a miira a ka bankoo le jawuyaa. Because bankoo le taa mu i la feŋo ti. Feŋ wo feŋ be bankoo kaŋ, bankudiŋolu le taa mu. Ntolu le ka decide. Niŋ i ye a je a be palaasoo to, a maŋ tara a la buŋ kono, a be bankoo la buŋo le kono. Bankoo le taa mu wo ti, n ka a joo le, a niŋ a la musoo le be wo le to, a niŋ a la korodaaloo. Ok, woto bankoo le taa mu jee ti. Kunuŋ Yaya Jammeh le bi jee, bii a te jee. Kunuŋ ko Jawara le bi jee, bii a te jee. Ate miŋ bi jee bii, sooma a te tara la jee. Bari a ɲanta ɲiŋ miiroo soto la ko, sooma n te tara la jaŋ. Woto m be buŋo miŋ kono, n tante. Miŋ ye n sii wo buŋ kono, miŋ ye n sii wo buŋ kono, wo le mu ka bankoo la luwaa respect, ka a buuɲaa, ka bankoo diŋolu la ɲantoo dii i la. Bari niŋ ite keeta wo ke la, ite miŋ diyaata i ye ka wo le ke. Bankoo la naafuloo be kasaara la, i te bula la noo kaŋ. Moolu be bataariŋ, boori te lopitaanoo to, moolu be faa la, kuuraŋo maŋ soto. Kuuraŋo be moolu kasaara la, boori maŋ soto. A kuwo balafaa warata baake. Niŋ i naata a jiibee koteke, kumandaŋo miŋ be Brikama, Isman Bojang, a mammanta la koteke ko ate ka naa n na marché le talaa, a ka a ka foomoolu le dii. Bari i ka a ka foomoo dii free, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n ka n na kumoo tooɲaandi. Isman Bojang, luwaa maŋ a entitle ka accountoo yele, puru i ye taa kodoo joo a ye, a ye a samba wo accountoo to. Agency le, luwaa maŋ lafi a la. Komi i ko kumandaŋo ye accountoo le yele, moolu ka taa kodoo le joo a ye. Moo maŋ ɲaŋ na taa la kodoo joo la kumandaŋo ye. Wo nte kumandaŋo la dookuwo ti. Kumandaŋo la dookuwo fanaŋ maŋ ke development ti. Area council le la dookuwo mu development ti. Area council le taa mu a la marché ti. Bari i ko a ka naa wo le talaa, a ye foomoolu bondi, saayiŋ a ye foomoo ke free le ti. Because a lafita aniŋ area council le neenee la, puru a ye wolu laa ate kaŋ. I si accountoo yele, i si kodoo dundi jee. Area council niŋ Isman Bojang maŋ taa a la dookuwo ke la kumandaŋo. Area council la dookuwo miŋ ti, wolu be loo la wo le kaŋ, ate taa miŋ ti a ye wo ke. Yoo, kunuŋ i ko a ye foomu diyo commencé le, bari a naata stop koteke. Bari n lafita miŋ tandi la Isman wo le ɲiŋ ti ko, ntolu maŋ taa la muruŋ na kooma. Area council te muruŋ na kooma. Isman Bojang ka a fo moolu ye le ko, Yankuba Dabo be ɲiŋ marché, niŋ a ye a talaa, a be a dii la UDP-nkoolu le la. Komi misaali fee, wo nte tooɲaa ti, a kumoo te sabati la noo, a kumoo maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa le be a kooma. Bari fo wolu maŋ ke Gambianoo ti baŋ? Fo i maŋ bo West Coast le baŋ? Fo West Coast diŋolu te? Fo wolu buka i la naamoo le joo baŋ? Moo bee le ka i la naamoo joo jaŋ. Moo wo moo lokiita ɲiŋ bitikoo soto, i lokiita le doroŋ, bari i ke le naa moolu je, andi entitled le ka a soto. Minnu maŋ a soto fanaŋ, i harijee le ti jee. Bari a ka, so ɲiŋ keloo le be Usman bulu. Usman niŋ ɲiŋ ne be siiriŋ. Ko, ate naata kumandaŋ kundaa, a naata UDP keloo la. A ka wo le tandi n na, because a ye wo le fo. Komi ate naata UDP keloo la. So wo le ye a tinna, a ko ate fanaŋ be ɲiŋ marisee talaa la, kaatu niŋ Yankuba a talaa, wo be a dii la UDP koolu le la. So komi Usman naata UDP keloo la. Wo le la n ko ali ye ko, Adama Barrow niŋ a be tomboŋ na, ate la miiroo mu miŋ ti, a la tarambuloo miŋ ti, a ka ite puusi wo le kaŋ, niŋ i maŋ soŋ wo la, i ka i bayi le. Wo le la Usman Bojang, kumandaŋo miŋ be Brikama, moo te a falindi la noo, moo te diyaamu la noo a ye i la kumoo moyi, moo te a yaamari la noo a ye soŋ. Because niŋ i niŋ Usman Bojang diyaamuta, niŋ i pareeta, a ka Adama Barrow le call. Niŋ a ye Adama call, Adama ka miŋ fo a ye, a ka wo le ke. Ŋa ɲiŋ fanaŋ bee loŋ ne. So wo le la Usman, a ko a be UDP keloo la, ko ate be a je la le ɲiŋ marisee ate ye a talaa, kaatu niŋ UDP, Brikama Area Council ye a talaa, wo le be a dii la UDP koolu le la. Saayiŋ ite tanta miŋ ti, wo le taa mu. Anduŋ wo le, luwaa ye wo le sasi. Ka a tandi ko wolu le taa mu i la marisee ti, wolu le si i la marisee talaa noo. Bari ite ko, wolu je taa wo dii patii diŋolu, i la patii diŋolu le la. Anduŋ wo patii diŋolu tanta wo ti, West Coast le taa mu wo marisee ti. Bari ite ye ɲiŋ miiroo soto ko i be a dii la wolu le la. Saayiŋ ite fanaŋ be a je la ko a te dii la wolu la. Saayiŋ Usman Bojang be a dii la jamaa le la? Ɲiŋ bee ka a tandi le ko Usman naata UDP keloo la, because Adama Barrow be wo le ɲaama. Adama Barrow maŋ lafi UDP la moolu minnu ye a loŋ ko moolu ye karatee fayi i ye. I ye karatee fayi i ye, winte Yankuba maŋ tara UDP ye Brikama Area Council. Yankuba maŋ tara party ye Brikama Area Council. Yankuba, UDP le ye karatee fayi i ye a tambindi, ka a tandi West Coast nkoolu la ko, niŋ ŋa Yankuba tambindi a be n na naamoo gardee la noo le. I ye a loŋ karatee fayoo daliiloo mu wo le ti. Ok. So Usman Bojang naata party keloo la, a naata Adama Barrow faasaa la. Because niŋ Usman Bojang ye a ke kumandaŋ kundaa, ye a ke kumandaŋo ti West Coast, anduŋ West Coast le ɲanta a boo la. Foloo foloo, ate ɲanta a la tundoo kayiroo le ke la, kayiroo sabati. Usman ɲanta wo le foloo ke la. Ka a je ko kayiroo sabati West Coast kono. Niŋ Adama ko a ye ko, taa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, miŋ maŋ ke siloo, ate a fo la hani ko, Adama, i ɲanta dookuwo miŋ na, ɲiŋ te nte la dookuwo kono, marisee te maŋ tara n na dookuwo kono. Woto nte te wo ke la noo. Bari Usman fanaŋ be looriŋ ɲiŋ bundaa to ka a je ko i ye n promise ministeriyaa la, n be ɲiŋ dulaa kele la le, ŋa naa a je ko, ŋa area council niŋ ŋa duŋ ɲoo la, niŋ ŋa fitina, niŋ n niŋ i dunta ɲoo la, ite ye arrest. Because i ka a ke wo le kamma. Baawo ntolu te soŋ na Usman ye marisee talaa. So niŋ a be a maa la waatoo waati niŋ n be duŋ na ɲoo la le, i paara la kumandi, paara ye arrest kotenke ye n samba. Wo nte fitinoo ti, wo mu fitinoo ti, Usman Bojang be wo le ɲini kaŋ. Because a lafita wo le ke la Adama Barrow ye, Adama ye satisfy, a ye kontaani. Baawo i ko i niŋ be tu la ɲoo la le fo janniŋ 2026. I te soŋ na ŋa dookuwo ke. I ye wo le fo. I ko i te soŋ na ŋa dookuwo ke. Biriŋ Ali Yankuba Dabo ye ɲiŋ 14 million talaa, million 14 talaa West Coast Councilolu teema. Ɲiŋ ye i dimi baake, ɲiŋ ye i jani baloo bala le. Bari Yankuba Dabo, fo a ye ɲiŋ kodoo miŋ talaa, million 14, a dii UDP councilolu le la baŋ? Hani, a maŋ a dii UDP councilolu la, a dii jamaa le la, a dii councilolu le la, moolu ye karatee fayi minnu ye West Coast kono, ka a je ko i ɲanta taa la ka i la tundoo dookuu. Niŋ i ye boholoo siŋ Fooɲi, i maŋ a siŋ APRC, i maŋ a siŋ Noto Coalition, i maŋ a siŋ UDP, i maŋ a siŋ party, i ye a siŋ woodoo moolu le, community moolu ye a siŋ wolu le. Woto dookuwo maŋ ke ka a ke party le, Yankuba maŋ tara jaŋ party faasaa la de. Party ye Yankuba tomboŋ ne ka a tambindi. NPP ye moo doo tomboŋ, moo doo le ye moo doo tomboŋ, i ko a daliiloo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa kaari tomboŋ, n lafita ka a dii West Coast nkoolu la, a be dookuwo ke la noo le, anduŋ a be West Coast la naamoo gardee la noo le. Ali lafita miŋ na, a be wo le ke la ali ye. Ɲaatonkayaa be teŋ ne. Ŋa Adama Barrow tomboŋ fanaŋ wo le kamma. Biriŋ NPP ye a tomboŋ, ntelu ŋa Hussein tomboŋ, moo doo ye doo tomboŋ. Niŋ ate Adama, i ko ate le winta, Adama be moo bee le ye jee, a maŋ tara NPP ye jee. Because NPP ye a tomboŋ ɲiŋ ne kamma ko, niŋ ŋa Adama tomboŋ, a be bankoo nafaa la, a be bankoo dookuu la, a be bankoo la life niŋ a la property protect la le. A be loo la bankoo la luwaa le kaŋ. I ye wo le fo. Bari Adama fele, a maŋ loo wo kaŋ, a be bankoo distract la, a be fitinoo create la, a be moolu push la ɲoo kaŋ puru i ye fitinoo ke. So Yankuba Dabo, ŋa ate fanaŋ tomboŋ the same thing ne kamma. Ka a je ko, a be bankoo la naamoo protect la, wo le West Coast la naamoo. Anduŋ ntolu ŋa Yankuba tomboŋ miŋ kamma West Coast jaŋ, ŋa a je le ko Yankuba Dabo be wo ke kaŋ ne. Because bankoo diŋolu la naamoo a be a murundi ke la le. Anduŋ n buka a je ka a dii UDP nkoolu la, a ka NPP nkoolu le bali, walla a ka APRC nkoolu le bali. Council mu one family le ti. N be example taa la Yankuba Dabo la miŋ na, Brikama Area Council is one family. Moo buka party kuu samba ɲoo kaŋ. Wo le na Fooɲi councilolu, APRC wo, Noto Coalition wo, NPP wo, UDP wo, i bee ye Yankuba Dabo kanu, i bee be a la agenda faasaa kaŋ, i bee be a la agenda push kaŋ, because a maŋ moo bo moo to, anduŋ a buka party kuu samba moo kaŋ. A ye miŋ dii wo le mu West Coast bee le ke i la naamoo to, n be a duŋ na West Coast le kunto. Saayiŋ Usman Bojang, kumandaŋo miŋ be West Coast, a ye ɲiŋ miiroo bondi muntoo le ko, Yankuba Dabo be marisee talaa la, a be a dii la UDP nkoolu le la. NPP nkoolu be Brikama Area Council dookuwo la, i la councilolu be jee. Noto Coalition be Brikama Area Council. A tondi le, APRC be Brikama Area Council. UDP be jee. Committee miŋ responsible ta marisee la, ɲiŋ party diŋo bee be a kono le. I ye a loŋ council la committee le ka responsible marata. Committee wo committee, committee le be council minnu marata tundoolu la. Committee miŋ marata marsee la, combination le miŋ ye a loŋ ko NPP la councilolu bi jee le, UDP la councilolu bi jee, APRC la councilolu bi jee, North Coalition la councilolu bi jee. Marsee miŋ committee. Committee miŋ marata marsee la, minnu ye foomolu dii moolu la ka a talaa, minnu be marsee taa la ka responsible a talaaroo la. NPP be a committee kono le, UDP bi jee, APRC bi jee, North Coalition bi jee. Ɲinnu bee be ɲiŋ committee kono. Saayiŋ, Ousmane Bojang ye a loŋ ko committee le be area council minnu marata tundoolu la. Committee marata naafuloo la a bi jee le. Committee miŋ marata council niijuloo la, ka dookuulaalu taa ka i promote ka i bayi. Nte be wo committee le kono. Wo committee fanaŋ bi jee le. Committee miŋ fanaŋ marata VDC la, walla saateelu la VDC minnu ka i regulate, minnu ka taa ka i kusonsoŋ, nte be wo committee fanaŋ kono le. Bari n maŋ tara market committee kono puru talaaroo. N te market committee kono, marsee la committee n te wo kono. Wolu fanaŋ niŋ i la councilolu le, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ councilolu bee be a kono le. Saayiŋ, Ousmane Bojang, i ye a miira wolu si tara jee, i ye a je Yankuba Dabo be feŋo dii la UDP moolu la marsee kono, Yankuba faŋo maŋ wolu loŋ minnu ye wo application safee. Yankuba nene maŋ sii wo application kunto ka a jiibee, jamaa le ye safeeroo ke. A nene maŋ a je a ɲaa la. Councilolu la committee le marata a la, councilolu la committee le ye moolu interview, councilolu la committee le karitolu taa i be i bulu, niŋ i be interview fanaŋ ke la, itolu le be i kumandi la ka interview, interview maŋ ke foloo. Bari councilolu la committee le ye foomoo pass, itolu le ye a print, itolu le ye foomoolu taa moolu bulu, anduŋ itolu le fanaŋ be i kumandi la ka interview, Yankuba be tara la wo to. Saayiŋ Ousmane Bojang ye yiroo bondi muntoo la ka a fo ko UDP nkoolu, Yankuba be marsee dii la wolu le, Yankuba maŋ tara marsee talaa la. Adama Barrow la miiroo le mu. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Sidi Njie, ate le niŋ ɲinnu bee siita musoolu la ɲiŋ wula kono taa kuwo la i ye a kacaa. Fo i ye a bee draw fo i pareeta. Sidi Njie bota i koto. Sidi Njie bota i koto ɲaadii le? Komi ka a tandi a la ko Ousmane Bojang fanaŋ, a be ɲiŋ keloo miŋ ke kaŋ, a niŋ Adama Barrow le ka communicate. Adama le ka a push taa UDP nkoolu distract. Itolu le be kuu kiliŋ. Baawo biriŋ Ousmane loota ko UDP nkoolu be marsee dii la wolu le, kuu la miŋ maŋ ke tooɲaa ti, a la miiroo dammaa le wo dii, a la miiroo miŋ ye a loŋ ko faniyaa dammaa le be a kooma. N si a tandi Ousmane la ko wo miiroo maŋ ke tooɲaa ti. Ok, Sidi Njie, a niŋ ɲinnu le siita i ye ɲiŋ musoolu la wula kono taa kuwo kacaa. Kari saba, niŋ wolu ke be a push la ko ali m batu, a naata bondi wolu koto. Miŋ na naa a bota i koto, a taata Adama ye a ye kumoo explain Adama Barrow ye, Adama Barrow naata a tandi a la ko, ɲiŋ i sonta ɲiŋ na, i niŋ m be waali la, because kodoo le be ɲiŋ kunna tooroo la, kodoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la mansakundaa le, anduŋ kodi te ntolu bulu. Sidi Njie naata bondi ɲiŋ député le koto wo le ɲaama. Wo le Adama Barrow loota a tandi Doctor Isatou Touray la ko, ɲiŋ biloo ɲiŋ niŋ a naata m be a bayi la le, ɲiŋ wula kono taa, musoo la wula kono taa te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Députélu ye a samba, i maŋ a samba wo, a te ke la jaŋ. Nte le fanaŋ ŋa wo fo i ye. I ye a loŋ kuruŋ ŋa wo audio play, Doctor Isatou Touray ko, Adama Barrow ye miŋ fo a ye. Ko a be a je la musoolu la wula kono taa ye baŋ jaŋ, a te ke la. I ye a loŋ m bee ŋa wo moyi le. So, komi ka a tandi a la ko Ousmane fanaŋ niŋ Adama ka kacaa wo le ɲaama. Ɲiŋ mu maloo baa le ti. N ɲanta fata la ɲoo la le. Ali ŋa ɲoo tundu jee. Ali bankoo diŋolu bula, minnu be palaasoolu to, i lafita bankoo la palaasoo dookundi la ko bankoo diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Bankoo diŋolu ka naamoo miŋ joo, puru wo naamoo ye bankoo diŋolu lafaa, ali bankoo diŋolu bula i ye a dookundi wo ɲaama. Niŋ ali ye a jiibee, Bensouda lafita marsee loo la. Wo le niŋ ali ko Adama Barrow be dookuwo la, ali la kuwo kalanta jaaka le. Mansa miŋ be dookuwo la, wo ka dookuulaa le bula le i ye dookuwo ke. Bari mansa miŋ maŋ tara dookuwo la, wo buka soŋ moo ye dookuwo ke. Wo ka moolu la dookuwo le ke a taa ti. A ka moolu la dookuwo le ke a taa ti. Adama Barrow, ŋa a fo ali ye jaŋ ne, ɲiŋ karambuŋolu minnu faŋo bee ka loo, mansakundaa buka i loo. Henrietta niŋ a la tiimoo moolu le ka a loo. Henrietta fanaŋ niŋ moolu le be dookuwo la, wolu be Holland ne, minnu ye ɲiŋ kuwo kumaasi. Wolu be jee le. So, Adama ka wo karambuŋ doo loo ke a taa ti ka a fo m be karambuŋ loo la. Ntolu ŋa ɲiŋ bee kalamuta, m be ɲiŋ processoo kono le. Ok, Adama Barrow ka lafi wo le la, niŋ i ye kuwo ke a ye a dii a la. Bari Adama, niŋ ali ko a be dookuwo la, Adama faŋo loota a ko ate te dookuu la. A ko, niŋ a maŋ laamoo lafaa a te dookuu ke la. Bari niŋ Adama be dookuwo la, a lafita dookuwo la. Anduŋ ali ko dookuulaa loŋ. Ate faŋ ko a mu dookuulaa le ti. A naata muru a ko a te dookuu ke la noo niŋ laamoo maŋ lafaa. Bari saayiŋ laamoo be Bensouda bulu, a lafita dookuwo ke la West Coast, KMC. A ko marsee woorowula. Adama Barrow wolu balanta ka a la kayitoo release puru a ye ɲiŋ marsee woorowuloo loo. Puru a ye marsee woorowuloo ɲiŋ loo moolu ye, puru i ye bondi siloo kaŋ i ye taa sii marsee le kono. Baawo Adama ko a be sila seneyandoo le la. Niŋ i be siloo seneyandi la, i ye moolu bondi siloo kaŋ, anduŋ i la baluwo le be jee. Bari Bensouda lafita marsee loo la ka taa wolu la baluwo topatoo puru i ye taa wo to. Ite be balandiŋ. Woto Adama mu muŋ dookuulaa le ti? Adama nte dookuulaa ti, Adama mu tiiɲaarilaa le ti. Aduŋ Bensouda be jee ka wo moolu la naamoo taa ka a murundi i kaŋ. West Coast be wo le ɲaama. Yankuba lafita dookuwo la, i be balandiŋ a la. I ye a loŋ ko niŋ i ye marsee mayi, i niŋ m be duŋ na ɲoo la le. I naa muru, i naa a fo paaraalu ye, ali te i arrest, ali te tear gasoolu fayi i kaŋ. Ali te i arrest. Ali lafita wo dammaa le la. Ŋa duŋ ɲoo la, West Coast ye distract, n kana dookuu ke noo. So Yankuba mu dookuulaa le ti. Adama Barrow, a maŋ ke dookuulaa ti, wo le naa a ka dookuulaalu kele. N lafita ka jee le fo ali ye. N be siriŋ ne n be i batu la, n be Usman Bojang batu la. Ntolu maŋ taa muru n na kooma, n be a batu la le. Niŋ i lafita niŋ ŋa miŋ ke, n niŋ i be wo le ke la. N lafita kayiroo dammaa la, n lafita taa la niŋ luwaa la. N be luwaa taa la, n be bula la a noo kaŋ, n be luwaa respect la, n be a buuɲaa la, n be luwaa defend la. Bari n si a fo ali ye ko mansakundaa maŋ tara luwaa noo kaŋ jaŋ, a maŋ luwaa horomaa, a maŋ a buuɲaandi, a maŋ tara luwaa defend kaŋ jaŋ. Because muŋ ne mu, ite tanta miŋ ti i lafita i ye wo maa puru i niŋ wo moolu ye duŋ ɲoo la, luwaa tiiɲaa faŋo be wo le to foloo foloo, Usman Bojang. So ɲiŋ ne be keriŋ. N lafita ɲiŋ ne fo la ali ye, n si a fo ali ye ko, ɲiŋ moo kuruŋolu miŋ bee be mansakundaa kono, Adama Barrow le taa. Niŋ i ye a moyi Sidi Njie, Sidi Njie, Adama le ye Sidi Njie taa. Ate le ye Fabakary taa, ate le ye Usman Bojang taa, ate le ye ɲiŋ moo doolu taa ka i sama palaasolu to. Wo le n na bankoo be tiɲaariŋ, because moo tiɲaariŋolu le be n na mansakundaa kono. Adama maŋ moo kendelu taa. Adama niŋ a be i taa la dookuwo la, ate lafita miŋ na, ite be wo le ke la. Wo le mu UDP keloo le be a bulu, anduŋ a bota wo party le to, wo party le koŋ, hani wo party moolu bee faata, wolu be diyaa la a ye. Niŋ ite naata i be i ɲaatiliŋ na UDP le ye a kelendi, Adama ye kontaani. Bari a la kontaanoo, a te naa labaŋ na, because Adama le be niikuyaa soto la ɲiŋ bankoo la ɲaatonkoo miŋ bee sotota jaŋ. Adama be niikuyaa miŋ soto la, hani Yaya Jammeh te wo soto la. Ŋa taa fo ŋa a bondi doroŋ. Ali be a je la Adama be niikuyaa miŋ soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be warariŋ teŋ ne, ali be a je la a la warariŋ. Ŋa taa nuŋ ali ye a jiibee doroŋ. Adama be banku tiɲaa la, a maŋ tara dadaariŋ la. So ɲiŋ ne be keriŋ. Senelaalu fele, i ye i la time o waste, tumboo dunta doolu la tiyolu kono, bii ka naa fo i ye ali taa ali la tiyo waafu. Ŋa toŋo miŋ laa ali kaŋ ŋa a bondi le, ali taa ali ye a waafu juloolu yaa. Yes, ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. So, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii, ka a tandi ali la ko ŋa miŋ fo ali ye doroŋ wo le be n bulu. Adama Barrow, niŋ wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaatonkayaa la, ɲiŋ bankoo nene te kayiroo soto la noo, n maŋ a duwaa, bari ate be wo le ke kaŋ, anduŋ wo le be taama kaŋ, anduŋ n ɲaa be wo le je kaŋ fanaŋ. Banku miŋ konkoo be bankoo kaŋ. Feŋo bee be koleyaariŋ. Moolu be faa la waati wo waati. I be moo furee tomboŋ na waati wo waati. Lopitaanoo maŋ jaara la bundaa korekeriŋ soto. Karaŋ bundaa kende te jee. Wo mansa ye naa loo a ka a fo ali ye n te koleyaa bo la noo ali kaŋ. Wo mansa ye naa loo a ka a fo ali ye ko n maŋ a la security feŋke a tondi le, n maŋ a guarantee. Komi moo fureelu niŋ moo faalu niŋ buuteeroolu minnu ka ke karadendiŋo la, ate maŋ wolu guarantee ko a si wolu bo noo. Wo mansa maŋ ke mansa ti miŋ jarata a la ka sii wo palaasoo to, a ɲanta bo la jee le a ye resign, walla ŋa karatee fayi ŋa a bondi. Adama ye a koyindi n na le, niŋ ŋa a tu jee n tawuta le. Woto, ŋa feere ke ŋa Adama Barrow faliŋ. Bolonkononkoolu, ŋa a fo ali ye janka le ko, Adama ko, a be jikiriŋ atolu le la électionoo kono, bolonkononkoolu. A ko, atolu le fanaŋ neenee diyaata. Niŋ électionoo siita, hani a ye siloo beroo laa atolu yaa, ali be karatee fayi la a ye. A ko hani a ye siloo beroo laa ali yaa, ali be karatee fayi la a ye. Kombo de ntolu ŋa n bo Adama to le. Because Adama te ntolu neenee la, ŋa naa n na karatee dii a la. Adama maŋ feŋ ke, miŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu si dahaa soto jee. Kabiriŋ kaatoo fo koyina. Bari a ko a ka miŋ fo atolu ye, wo le mu m bota boloŋo le kono, ali karatee fayi n ɲe. A ŋa faasaaroo ke. A ko a ka wo le fo ali ye. A la politicienolu fanaŋ ka wo le fo. Ko ŋa jiki boloŋ kono la. Bari, kombo be miŋ kono, boloŋ kono be wo le kono. Woto m be bataa miŋ kono, m be n na bataa ke le kaŋ puru ŋa a baŋ. Ko bolonkononkoolu, ali ŋa dendu ŋa n na bataa kele ŋa naa a baŋ. Saayiŋ saayiŋ ne, ali la moolu bota diyaamu kaŋ. Adama faŋo niŋ moolu minnu bota tundi kiliŋ. I ka naata Adama la occasion la jaŋ. I maŋ domoroo ke. Laa dulaa maŋ soto. I ye wo le fo. I dammaa le be ɲoo la jee. Woto ŋa n hakiloo tu nuŋ. Miŋ be kombo wo le be boloŋ kono. Maanoo daa be sele kaŋ kombo ɲaama, a be sele kaŋ boloŋ kono wo le ɲaama. Baluwo la koleyaa miŋ be jaŋ, niŋ jaati kendeyaa la koleyaa miŋ be jaŋ, a be boloŋ kono wo le ɲaama. Sila kende te jaŋ ɲaama, a te sila kende te boloŋ kono wo le ɲaama. Kuraŋ kende te boloŋ kono wo le ɲaama, jii te boloŋ kono wo le ɲaama, feŋo bee be koleyaariŋ boloŋ kono wo le ɲaama, a be koleyaariŋ kombo ɲaama, a be koleyaariŋ boloŋ kono wo le ɲaama. Woto kombonkoolu be a kele kaŋ puru a ye bo. Boloŋ kononkoolu ŋa dendu ŋa a kele ŋa a bo. M bee le be bataa kiliŋ kono. Tiyolu miŋ maŋ saŋ, a ye boloŋ kono le affect kombo ti. Tiyolu miŋ maŋ saŋ. Adama ye ɲiŋ masiiboo miŋ laa ali kaŋ. Adama ka arrestoo miŋ ke. Hani ŋansimbaalu miŋ ye a arrest, a ye arrest boloŋo le kono. Ŋansimbaa miŋ ye a samba kiitoo la, a ye arrest boloŋo le kono. Tiyolu miŋ maŋ saŋ, boloŋ kono le la tiyo maŋ saŋ kombo ti. Haa. Bari a jiibee de, a ka taa atolu le fanaŋ neenee, a ka a fo ali karatee fayi n ɲe. Bari koleyaa wo koleyaa niŋ a naata, koleyaa semboo bee ka tara boloŋo le kono. Niŋ kombonkoolu be a kele kaŋ puru a ye bo, miŋ na ali te denna, n te denna ŋa Adama bondi baŋ. Adama ka politikoo ke ali ye, a ka a fo ali ye ko, m bota boloŋo le kono. Ali ka a faasaa wo le kaŋ. Ali a jiibee doroŋ. Security le ka ɲapi boloŋ kono maa faŋolu le, i ka naa i la moolu cika, i ka naa i samba, i ka naa i bunki doo le, i ka naa i barama jee. A bee ka ke boloŋo le kono. Kombo jaŋ fo ɲiŋ. Bari boloŋ kono miŋ ye a loŋ ko ali la dendiŋolu miŋ be jano be naaneeriŋ. Senegal be naaneeriŋ. Masiiboo miŋ ka ke jee a ka siyaa le. Feŋ wo feŋ niŋ a be jaŋ 2000, a be tara la boloŋ kono 2200. Woto atolu le be koleyaa kono ntolu ti. Niŋ m be koleyaa kele kaŋ ŋa dendu ŋa a bondi nuŋ. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii, alisilaamaalu, ali karinaalu, baadimaalu, hoto bulu Umar Boni, Ala maŋ n sutura la, Ala maŋ n deema la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la, Ala maŋ n na natoolu bee timma la. N na number 7749446.